Nyob zoo kuv cov phooj ywg los yog kuv cov fan, cov niam cov txiv, cov txheeb ze txhua leej txhua tus nawb. Hnub no kuv muaj ib tug YouTube tshiab, lub npe hu tias Hmoob Kev Kaj Siab Channel no na yom. Ces kuv yuav los thov kev pab rau nej ib tsoom saib sawv daws los yog cov phooj ywg cov txheeb ze, nej ho pab tuaj caum kuv tshooj YouTube tshiab thiab. Yog nej tuaj caum kuv lawm no, nej pab nias tiv tam los yog nias lub tswb rau kuv thiab, es tom ntej no kuv muaj video yuav tso tawm los nej sawv daws thiaj pom thiab. Yog kuv tso mus lawm koj thiaj tus xub pom thiab koj thiaj tus xub tuaj saib kuv na. Es kuv xav thov nej ib tsoom phooj ywg pab tuaj nias tiv tam rau kuv tshooj YouTube Hmoob Kev Kaj Siab ntawm no thiab. Vam haj cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav tuaj txhawb nqa kuv thiab, es kuv thov kev pab no rau nej sawv daws xwb. Yog nej tuaj caum thiab tuaj saib kuv lawm, kuv yuav rov qab tuaj caum nej rov qab los yog tuaj saib nej txhua txhua lub sij hawm thiab. Es kuv thiaj tuaj pom nej sawv daws nyob tom YouTube thiab na. Es hnub no kuv los thov kev pab ces kuv xav caw nej ib tsoom phooj ywg nyob hauv YouTube, hauv Facebook no los yog ib tsoom Hmoob thoob ntuj, nej sawv daws tuaj pom kuv tshooj YouTube no los nej pab tuaj txhawb nqa kuv thiab, kuv yuav muaj lus ua nej tsaug. Tsis tas li ntawd, tom ntej no yog nej tseem yuav tuaj saib kuv los kuv kuj yuav tso video ua ntu zus rau hauv rau peb sawv daws tau saib thiab peb sawv daws tau pom na. Kuv yog ib tug neeg uas nyiam muaj phooj ywg, nyiam muaj tib neeg kom nws ho paub kuv coob thiab kuv ho paub nws coob coob thiab no ces kuv thiaj li los ua tus YouTube tshiab ntawm no, xav ua phooj ywg nrog nej kawg li, thiaj li tuaj caw nej sawv daws los koom kuv. Kuv yeej npaj siab hais tias tom ntej no kuv yuav tso video cov uas zoo saib thiab cov nws muaj txiaj ntsig rau peb sawv daws tau kawm tau paub ua kev kawm thiab. Yog li ntawd hnub no kuv los thov kev pab li no, nej tuaj pom los nej ho txhob ua siab deb, nej ho pab nias tswb nias tiv tam, pab tuaj nias tus tiv tes tsa rau kuv thiab na. Es kuv thov kev pab ntawm nej ib tsoom phooj ywg sawv daws ces nej ho tuaj pab kuv nyob rau daim video no thiab. Kuv los caw nej no xwb. Yog hais tias kuv ua tau video tshiab ces kuv mam los tso pub rau peb sawv daws tau saib ua ke os.